vanua. Sa ado ai. Ia, veiqaravi sara tiko na kamunaga, na kamunaga vinaka, na kamunaga sa dau vanua tiko na wawa. Sa tarai saka tu na yaqona na isi. Vosa ni tubitubi na siga nikua ni se bera sara ni vua. Turaga Prime Minister, ina nomuni vanua ina Atena. Sa mai vakalougatataka sara tiko na noda veisotaraki ena siga levu sara ni. Kalou, kamunaga sara tale ga ni koronivuli, ra dabe saka tiko na noda isolisoli. Ei, dina. Ei, ia, tu. Ia ni vele. Ie. Tuasa. Tuasa, oye, dua cobo. Deu. Ie. Ia, sa tiko saka na turaga na Ratu. Ni tiko saka na turaga na marama, ni tiko saka na veiliutaki na koronivuli, na qasenivuli. Kemuni saka na tubutubu na gonevuli. Ni tiko saka na turaga na liuliu ni wasewase. Sa bula vinaka saka. Taumada au via tauca saka tiko na vosa ni vakavinavinaka ena veikidavaki vakaturaga vakavanua mai kidavaki saka tiko kina na ilakolako vakamatanitu. Au gusudra saka tiko na vakalesilesi ni komisina. Ira dua sara na vakalesilesi vakamatanitu ra tiko saka na kemudou, nomudou dela ni soso, rau wili saka tale tiko ga kina rau na Minister ni Education, na Attorney General, na Assistant Minister ni Works. Tiko saka tale tiko ga qo na Commissioner ni ovisa, na Deputy Commissioner ni valeniveivesu, na turaga veitarogi vanua, na vukevuke ni vunivola tudei ni iTaukei Affairs. E a dua sara na ivakalesilesi vakamatanitu keimami gole saka tiko mai qo, ko gole mai Labasa, ko gole mai Savusavu, tou saka na gole mai Suva. Au sa gusui keimami taucoko saka tiko ena vakavinavinaka ena veivakaturagataki. Mai lagiti saka tiko kina na nodra veiqaravi na nomuni liga ni veiqaravi ni matanitu. Vakaturagataki saka tale tiko ga kina na noda mai veisotaraki na siga levu saka nikua. E ka dokai saka vei au mo mai tiko ena soqo ni kena waqa na livaliva, livaliva sola ni koronivuli e Drekeniwai. Na matanitu sa tekivu cakacakataka na vakadrodroi ni veivakatorocaketaki ena taudaku ni koro lelevu. Ni na rogoca saka tiko ni o cavuta saka tiko ni sa walu na yabaki na tubu ni bula vakailavo ni noda matanitu. Sa nanumi saka kina me da vakaivotavota taucoko ena rawa ka vakailavo oqo. Ka da sa mai vakadinadinataka tiko ena kena vakalivulivutaki tiko na koronivuli sa qo e Drekeniwai. Na veivakalivulivutaki qo e salavata saka tiko kei na ituvatuva levu e vuravura ni kena vakayagataki na kaukauwa ni siga, na wai kei na cagi me vakavurea na livaliva. Na ituvatuva saka ni matanitu e vakabibitaka na veivakatorocaketaki vaqo me vaka na veivakalivulivutaki na taudaku ni koro lelevu kei na yanuyanu. Vakauqeta saka na vakayagataki ni vurevure ni livaliva e vu mai na kaukauwa ni siga, na wai kei na cagi. Tarai cake saka na vakatagedegede ni vuli. Qaravi saka kina veivakatorocaketaki e lewai matau. Ka vakauqeti saka tale tu ga na cicivaki bisinisi ena taudaku ni koro lelevu. Tou tukuna saka mai na vakalesilesi ni 16 vakacaca saka na udolu na dola na isau ni sola. E a sau mai 50 na pasede na koronivuli ka 50 na pasede na matanitu. Au sa vakavinavinaka saka vakalevu vei kemuni na komiti ni koronivuli, kemuni saka na itubutubu kei na vanua ena noda mai solevaka na sasaga yaga oqo. Oqo e vakaraitaki vinaka ka na tokona vakalevu na matanitu na veisasaga saka vaqo. Vinaka saka vakalevu. Kemuni saka na turaga kei na marama, Matata vinaka saka tiko na livaliva ena yaga vakalevu ena bula ni veisiga. Ena vukea na nodra vuli na gone, na tiko vinaka ni veivale kei na rawati ni bula sautu. E vukei ira tale ga na qasenivuli na nodra vakarautaka na nodra lesoni, ni ra sa rawa ni vakayagataka kina na kompiuta me vakatitobutaka na nodra kila ka na ulutaga era vakavulica. Au vakasala saka tiko vei kemuni na gonevuli mo ni dinata na nomuni itavi vakagonevuli, mo ni rogoca na nodra vakasala na qasenivuli kei ira na nomuni itubutubu. Mo ni kila ena dua na siga o ni na veiliutaki ena noda vanua, veiliutaki ena noda matanitu se na veikabani lelevu ena vakabisinisi na noda vanua. Sa dodonu mo ni vakuai kemuni mai na veika ena vakataotaka na nomuni sasaga. Mo ni vulica na murilewa kei na vakarorogo. Sa dodonu me ra nuitaki kemuni na qasenivuli kei na itubutubu ena veitavi o ni vakacolati kina. Ka mo ni vakatulewataka vakavinaka na nomuni veisiga ni mataka. Ni nanuma vinaka ni siga ni vinaka taucoko na veika e tiko ena veilawa, na internet beka. Sa o ni vakamositi mo ni raica ga na ka vinaka e veiganiti ena veika vakavuli. Vei kemuni saka na itubutubu kei na dauniveisusu, sa vakavinaka taumada na matanitu ena dodoliga. Da mai waqaca saka tiko kina na liva sola na mataka na siga levu saka nikua. Ni dau veitalanoa saka vakasama kei ira na gone ka tomana na veivakatavulici ena noda veivalevale. Au sa kerei kemuni na komiti, kemudou sa na komiti ni koronivuli, me vakarautaki na ituvatuva ni kena maroroi na sola me rawa ni bula balavu saka tiko kina. Meu tini au gadreva saka meu vakavinakataka na kabani e mai qarava saka na cakacaka oqo. Vinaka saka vakalevu na kena vakarautaki na livaliva vei ira saka na 61 na gonevuli kei va na qasenivuli ena koronivuli oqo e Drekeniwai. Ya na veitalanoa saka ni kena mai tavoci na sola na siga levu saka nikua ena koronivuli e Drekeniwai. Dabe saka tale tu ga oqo na turaga na Attorney General ena nona itutu vakaminisita ni communication vata kei iratou na nona technician. Ni na kila saka tiko ni sa mai vakadaberi saka tale tu ga oqo na walesi. Na walesi, na walesi digital platform. Sa ratou vakacabora saka tiko oqo va na classroom. Ni sega saka tiko beka ni dua na power e tiko va na hall. Sa ratou na mai vakasotara vata saka ga na classroom, na walesi saka oqo e walu na kena channel. Na channel kece ni tiko saka kina na channel sara qito, na rua na channel ni FBC, dua na channel ni TV One, tolu taucoko. E walu taucoko na channel. Tiko saka kina na channel ni lotu. Ni na gauna saka sa na waqaci kina ni qai lai raica e vica saka tiko na kena duidui na veitalanoa oqo mai va na TV da dau sotava e liu se saravi saka tiko mai na veivanua tani. E matata vinaka, e clear, baleta ni rau veisotari vata kei na satellite. Satellite mo? Terrestrial. A? Terrestrial. O, qo e terrestrial, sega ni dua na kena duidui. Io, e vakatovotovotaki saka ga qo mo ni raica. Sa vakatovotovotaki saka tiko mai na veivanua i Viti. Dola saka mai vica na noa. Mo ni raica, ena tu saka vei kemuni na galala mo ni volia na nomuni set me vakadaberi saka na nomuni veivalevale. Tou tiko saka qo na vakailesilesi, tou sa kauta tiko na kena form. Na veitalanoa nikua, ena ni na volia ga na nomuni TV. Baleta na box ko tiko ya, ena soli wale vei kemuni. Vei kemuni kece e sivia na kemuni sau na 30,000 na dola, o ni na sauma. O kemuni na lailai mai na kemuni sau na 30,000 na dola, ena soli wale na box qo. E ni na qai lai raica vei kemuni na gauna sa lai sarava kina na kena dola. E walu na channel, e dua na kedrau duidui vata kei na Sky, na Sky ni sa coba oti qai saumi tiko na 50 na dola dua na vula. Na ko qo ko vakatovolei qo na wailesi na matanitu o Viti ni sa coba ga, sa vakadua. Sa mai na mai tava vata saka ga qo na wailesi vata kei na sola, sa gusudra saka tu ga na vakalesilesi vakamatanitu ena vakavinavinaka. Na veikidavaki vakaturaga vakavanua, mai kidavaki saka tu kei na ilakolako vakamatanitu. Mai dua saka tu noqu vosa lekaleka, sa vaka saka tu ya na kena levu. Cagilewai District School. Vinaka vakalevu. Kalasi vica? Kalasi dua. Kalasi vica? Na vaqara tiko na rarama ina koronivuli Draginiwai District School. E tabaki na kasi. O, na dua. Na wale. Na wale.